ngem awan kami di aku dito'y dem na pasig ka dilatan ini arapaap asika tay lalailwek iti apat na kanayon ka malaglagit diyan ko mangipaay bara pamaten mo di makanay akaduak adua surat mo kalikagom ko asikatay agparang dito'y sibay ko Gatulus sinalilaw tuwirik na ang nagayat ken ka natarnaw nga ayan inna parisin na aglabas tumang ti aldaw ken panawen agururayak ken ka iti agnanayon ngayon ka idadating Because ken
Bas sakit ngay naglinaghan dito'y tenan ta saan nga naulti pinadali kanya ilaban ko ken ka di kinapudno nga agayan napadas nasami apan naripato itisidong mo nalibnos nga ayat ko tangani makaburigor numaminsan